Nyang teutalib, wa hiya hadratun, dianya. Padahal dianya ureueng inong itu hadir. Jadi, masalah ureueng inong lakèe talib. Peugah lé si nyan, "Talib ni, neutalib lôn." Oleh si agam, kan ikheun anta talikun. Tapi ipeugah jih secara khabariyah. Ya mutalikatun. Dianya ureueng inong itu teutalib. Mah hana meusoe. Ya, peugah lé si nyan. Hana jaweueb lé si agam. Ya mutalikatun. Ka teutalib si inong nyan. Maka, meunyoe lagèe nyan keujadian, fala yuqbalu. Artinya, jikalau didakwa di dalam, lau adda'a annahu arada ghaira zaujatihi mukhatabah, la yuqbalu. Walidzalika li'anna taqaddam talbuha yunsarifu lafzan talqu ilaiha. Hana geuteurimong iradah keucuali ata nyang dimaksud. Kareuna peue alasan hana geukira keupada teutalib? Kareuna terdahulu permintaannya si inong itu insiraf lafai keupadanya si inong. Insiraf itu hai jak ho laén. Hana muphom ho laén keucuali keunan. Nyang ikheun insiraf. Apa dur? Wa min tsamma, dan karena di sana jikalau terdahulu baginya si inong sebut raja'a li niyati. Pada seumpama anta talikun, ikheun lé si lakoe, anta talik, wa hiya ghaibatun, padahai rumoh, peurumoh hana i rumoh. Au hiya talikun, dianya ureueng inong itu orang yang tertalak, wa hiya hadratun. Geupeugah lé Bughawi, nyan peureulèe keuniet mandua. Lagèe ureueng geupeugah nyan. Ha. Hai ho ureueng inong, pane na ka kutalik. Ataupun geukheun lé, trok ureueng rumoh. Ataupun geutanyong bak teumpat, hai, peurumoh droen pat? Talik, talikun. Hana lé. Ka kutalik. Nyan ikrar, nyan ikrar nyan peureulèe keuniet. Wa min tsamma jikalau awai permintaan. Walau qala, dan jikalau ikheun ianya si lakoe li waliha bagi walinya, jikalau dikheun bagi walinya si inong oleh lakoenya, lakoenya si peurumoh. Fa muqirrun, maka bermula dianya perkataan lakoe itu orang yang mengaku dengan talik. Mana ibadah lakoe nyang peugah? Ha? Indah. Oh, tinggai. Walau qala, jikalau ikheun lé lakoe, ha? Ma kidtu an atlikaka, an atlikaka, kana ikraran. Mana gitu? Ingkar, eh? Walau qala, dan jikalau ikheun ia, tidak aku ingkar akan bahwa aku talek akan engkau, kana itu ikraran. Nah, nyan hana kutulak ilôn dan ka kapeugah nyan. Nyan geukira ikrar, sabab hana ipeunafi. Meunan cit seubalek jih, kana ikrar bitalek, talek. Walau qala, jikalau ikheun lé si lakoe bagi walinya ureueng inong. Jikalau ikheun bagi walinya ureueng inong oleh lakoenya ureueng inong. Fa muqirrun bitalaqi, maka bermula dianya kheun lakoe itu orang yang mengaku dengan talek. Qalal, apa ya? Mazajdi, lau qala hadhihi zaujatun, wa li anna hukmun bi irtifa'i nikahiha. Bi irtifa'i nikahihi wa afta Ibnu Silah, fima lau qala rajulun, in ghubbat anha sanatun, fama ana laha bi zaujin, bi annahu iqrarun fi dhahiri bi zawali zaujatihi ba'da ghaibatihi sanah. Falaha ba'daha summa ba'da inqidha'i iddatihi tazawwaja li ghairi. Kheun lakoe, ya peugah lé lakoe bak yah ureueng inong. Hai Abu, hai Abu, ho neuh, na keu empat. Putra. Hai. Ha, aneuk dara droeneuh kan? Pulan beuh. Ka lôn taleuek aneuk dara droeneuh. Ataupun aneuk droeneuh hana lé ngon lôn. Hana ikheun bak peurumoh. Jak peugah bak wali peurumoh, bak keuluwarga peurumoh. Nyan geukheun ureuëng nyang mengaku deungon taleuek. Taleuek berarti ikrar. Qala, geupeugah lé Teungku Muzajjali, jikalau ikheun akan ini, jikalau qala hadhihi zaujah, jikalau ikheun nyan ureuëng agam, bermula ini rumahku. Dan diifta oleh Ibnu Silah pada barang-barang yang telah disebutkan, jikalau ikheun lé lakoe, teukeudi gata hana tawoe rumoh sithon, jika gaib gata daripada, keuneuk jak u pulan. Pajan neuwoe? Meunyo hana kuwoe sithon, kah kon lé peurumoh lôn. Berarti lam masa sithon. Janji. Meunyo hana lôn woe lam sithon, berarti gata kon lé peurumoh lôn. Meukiban cara i peurumoh nyoe? Preh sithon. Lewat sithon, ka taleuek. Meunyo meukawen lom bagi, preh iddah. Preh iddah lheueh tanggai geunap. Ha, ka bunoe. Nyan woe kinayah. Ha. Dia boleh kepada niat. Hanya dikembalikan akannya suami, ya. Akhirnya suami pada seumpama anti talikun. Dah, padahal bermula dianya rinang, itu yang jiôh, atau dia yang rinang, itu yang tertalak. Ya, hadir. Padahal bermula dianya itu yang Nyan nyang geupeugah wahia-wahia nyan dua macam. Ha, ata bunoe, ata nyang bunoe woe keupada kinayah. Horot, sabab item keu taleuek, item keu kon. Kan anti talikun, sedangkan di hadir. Oh ya, ikheun talikun tu, dia. Ya, ikheun talikun, ikheun talikun tu. Ikheun anti, ya. Ya, anti talikun di anti, ya. Nah, yo, ikheun anti, anti kan kitab tau. Hai, kejadian rinang yo.